Fool ói zaibou bóli, zati fuain ókkol fool ói zaibou bóli, buz di di hotá tiri hoiyí di. Añára zani di, nizor holiza edde façi zar goidde héçe, endilla guragara báiyaindor holizare keéngorí sobor gorí rakí faribó, héen hoiyére hímmotor sáte onorar muúntu hotá tiri rakí diyar age. Iín añára zani di, personally halotor mazé añára buzí fari di, hodún hodún Rohingyar sukor faní ókkol zar goidde, hodún hodún nojuwan ókkol lorhoradde, buk baijjadde, lorhoradde, buk baijjadde, de lorhoradde. Buk baijjadde, de lorhoradde, añáttu kinginni no táile, añáttu kinginni no táile, añár córile ki haz dibou? Añár córile ki haz dibou? Añáttu kinginni no táile óite gele, añár córile hassán ki dibou? Añár córilor hassán ki? Añára buzí fari de eçé. Er baade yó onora bus, onorare zeddúr di fari, Allah zeddúr toufik diyé, eddúr diyat así, sobor goró, dua goró, Allattú mago, Allare do bisar. Rohingya zatir lowor fura sukóttu faredde, inor bisar óibo, óibo, incállah, biiznillah, incállah. Añára Rohingya nation or bútore añára Abu Ammore endilla bálobaci, endilla bálobaci, héndilla duniyair mazé, duniyair mazé honó zate héndilla bálobaciyóre president no tule, héndilla bálobaciyóre neta keta no tule. Añárar zendilla Rohingya zatir nation or bútore, Rohingya zatir koumor bútore zendilla Abu Ammore bálobaci, héndilla honó Dhaktor Yunusore bálobaci de nái. Ar Rohingya zate zendilla Abu Ammorore bálobaci, honó Dhaktor Yunus, honó Donald Trump, honó folana, honó dosana, honó decor uggwá e pitibir mazé héndilla president. Añára Rohingya nation or, añára Rohingya koumor bútore, añára Rohingya koum zettóran óiyum héttóranor mazé 99% Abu Ammar Jununi bacca bacca oinno koumor, oinno halotor lidar ókkololla, oinno halotor lidar ókkolla masum masum no guzore, ar Rohingyar guzorer, ar Rohingyar masum guzorer, ar Rohingyar boin ókkol guzorer, ar Rohingyar ma ókkol guzorer. Abu Ammar Jununilla, Abu Ammar Jununir átor mazé hora uthí diya. Allar hañsé iftari muúntu loi loiyaré foriyad goró fura Rohingya zatiye, zattú naki ar amir Allah dorot asé, iftari muúntu loi loiyaré Allare bisar ókkol do, Allar dorbarot, Allar arcót tok foóñse fán, endilla guzur guzur hadi, Allare do bisar. Yián niki Dhaktor Yunus sáfe Bangladec niyu hókumotor fozan zibá niki Dhaktor Yunus sáf asé, tañí Rohingyar ansolik, Rohingyar báca loiyaré, zin niki Rohingya tuáñrar hín tuáñrattú strong ówa foribo, tuáñrar hín tuáñrattú mozbut ówa foribo, duniyair hotá eddíkka ero héen hoiyaré zin niki halotot hoiyé. Tóile híin dase zalem ókkole duniyair dorbodor cókolor mazé dase ki goríbo? Tóile folanare support gorér, Dhaktor Yunuse endilla gorér, héen hoiyaré dase, Dhaktor Yunus sáfore dase, endilla hodún cekayot ókkolore banai fare duniyair halot loiyaré. Tóile iínottú dase, e zalemor fuainde zin niki halot goijjé, iínottú dase ki gorí fare? Betor ekkán kamiyabit aiyó fare. Kessú yián ekkán zalemor fuaindor siyasot, Rohingyar balai mazé ektelaf loi zaibolla buli, dhoilla bodhoilla kahani ókkol banaiyaré dase, halot ókkol banaibolla kucíc ókkol goijjé de yián. Ziyán niki Amirul Muminin Commander in Chief Abu Ammar Jununi sáfore gireftar goijjé buli hoór, tóile yiánot ekkán faida yó asé. Honnán hoilé, ehón ziyán niki añára Rohingya zatilla buli support Bangladecor hókumotottú asé. Tóile yiánor mazé duniyair honó ekkán mazé ziyán niki ze honó uggwá tonzimore ar ze honó uggwá tonzimore Bangladecor hókumotottún support gorí zadde óite gele yiánor mazé Bangladecor hókumotor honó ekkán berai no farde, endilla ekkán kamiyabi asé. Zin zalemor fuainde gorí aiyér, ín bekkún betor bála, honó ekkán dase, behazor nái, bekkún betorot zadde. No buzó? Bekkún betor. Tóile arekkán main point asé de, zalomor pointor mosús ki de buli hoilé, ehón de asé 100 percent or mazé Rohingya de asé 75 percent, 99 percent foijjonto hoçé tonzim zibá niki añára tuáñra fosón gorí, muhábbot gorí, ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, híbar héçe hodún munafiki hálot mazé, fucár lalose talose hodún zori bori gilgói diye. Tóile hínore ki itarar híkka rakí faribólla buli, tóile endilla ekkán hálot banai de. Tóile hé bútore yiánor mazé ekkán hálot boni aiyé ki buli hoilé honnán. Honó ekkán decór mazé hókumote sorhari goré de, bout dhoilla nezam loi, bout dhoilla zade, party ókkol loi ar department loi ar goré. Héttu bútottu RAB hoó de hín, ze honó decór mazé RAB hoó de hín gurorot táke, tara zamilat táke, tara hotá hín no fúne. Toi Arakan Rohingya Salvation Armyr báiyain ókkol, tokriban 2 háfta ya 20 dinor meeting ot zadde, hé time mazé RAB or muntu foijjé mogor RAB e dóri félaiye. RAB e dóri ar tokriban 2 gónta bera ki faijjé de, tarare de meeting ot zahar mazé foóñsai diya foijjé, meeting or mazé házir óiye, házir ói baade, ki goijjé? Ó dóijje de, ó dóijje de time mazé media ókkol nai, media ókkole sóbi goijjé, baade video goijjé. Video hín zade gorí baade tara no raké né. Rakí baade kintu tarare eri diyé de yíano deikké, kintu eri diyé de yíanore forman no lo, media ókkole óito fare sóbi bisibálla, video bisibálla, endilla bafe hín rai diyé. Toi itara meeting ot házir ói zin gorá fore, zin hoó fore, zin wada hálaf gorá fore, hín gorí tarare ki diya fore di, tarare zahamma tarare foóñsai di. Toi ala media ókkole sóbi goijjé de, video goijjé de hín uggúa tura nezamore, tonzimore zodi arrest goijjé de endilla hudú media sóbi fai, video fai de ói tákile media ibá háñttu añgor zaibo no ni? Toi zalem ókkol, kuffar ókkol, munafek ókkol zin asé híne sóbi idda video media ttu kinné. Lak lak kuthi kuthi tiañ di media ttu kini social media viral goijjé ar sat tonzimore niroc banaibálla, komzur banaibálla, mojbur banaibálla. Duniyar noddik, Rohingya koumor noddik, muntu ARSA tonzimore supporter homaibálla, modot homai felibálla buli are e ferot bazi gori hín goijjé de. Kintu ARSA tonzim muúmikká 80 bosór zaiyareyó, age zaiyare honódin ya Bangladec loiyaré meeting gori, át gori aré zeddúr mojbut óiye, powerful óiye, modot óre faiyé. Yar age yó no fa, muúmikká zaiyaré yó no faibo. Alhamdulillah. ARSA tonzim aijjó foijjonto, ehón foijjonto Arkanor sórzominor mazé, morkozor mazé, murar bútore asé. Asé, dua goró, incállah. Onora kilip hoó de hín honó gura fuaindor kéluna no. Ze manúic hátiyar loi, dou loi, rokto báca báca Arkanor sórzominor mazé lorai gorer híne ehónor bútore kilip óre di no fare. Video hín social mediat viral óiye de, foto hín viral óiye de, aijjó tokriban 6 gónta ódde. 6 gónta ódde, ze zagar mazé net nai, ze zagar mazé net nai, network nai. Zaga yíantu kilip ekkán diti video goittí honó, ehón honó di no fare. Entezar goró, aiyér de háli aiyé fán, incállah, sóiyi information Rohingya koumore zanai dibo. Hakiki ziyán hoó fore yían zanai dibo. Dua goró, onora dua goró. Ejjó foijjonto asé, Arakan Rohingya Salvation Army Arkanor murar mazé asé, nai de no. Hotá hoiyí, sóiyi sóiyi bútoror maincór loi aré hotá hoiyí. Onorattú ocánti ówa no foribó, tension ówa no foribó. Ze bái ende age modot no goró, onora modotore age boro. Age 20 tiya diyo de ítara 50 tiya do, age 50 tiya diyo de ítara 100 tiya do, 500 diyo de ítara 1000 tiya do. Arakan Rohingya Salvation Armyre aró age borai do. Yián hone gorí fare sai? Ekkán video lla, ekkán clip lla, munafek ókkole, kuffar ókkole goijjé de híyan loi aré tanatani gorí aré tara, tarar bisari añára yó munafek boni zargói, añára yó kuffar boni zargói. Bái, eno yián ziyán mac aiccé, yián Ramzan mac. Yián fozilot ola borhoitta mac, suwafor mac. Yiánor mazé hodún munafek ókkole besa kina gorí aré tonzimore fosaibolla buli aré hodún kahani goijjé de, social media viral goijjé de, hín loi añára komzur no boinnum. Komzur no boinnum. Munafek ókkolor hotá funi, video call deki añára komzur no boinnum. Dua goijjum, Arakan Rohingya Salvation Army zindabad, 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 hamica zindabad tákibo buli hoi dua gorí, incállah. Acá gorí buzi faijjó. Muttosor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.